Pasa otra banda, pasa. Vale, vale. Vamos, para los tres. Izquierda, fuera. Comenzamos parrillas. Coge, cadena, cadena. Trae un ojo de pez bueno. Si queréis colgar vídeos en Facebook y tal en la página, claro. Te tiras para abajo. Ajá, dime, ¿cómo es la gallina cuando se ríe y le pellizcan el culo?